Zdravo drugari, dobrodošli u treći vlog sa putovanja u Krakov. U Poljskoj je nekako sve mnogo bogougodno, pa samim tim i hoteli, a ovo je bio lobi mog hotela. Ako mene pitate previše bogougodno, imala sam raspeće iznad kreveta. Nema mnogo snimaka od ovog 23. septembra, ali sam otišla u kafić na kafu koja mi se dopala i to je otprilike bila jedina kafa koja mi se dopala u Krakovu, ali se imena kafića više ne sećam. Potom imam nekoliko kadrova sa glavnog trga o kom sam vam već pričala u prvom videu, ali mi se on uopšte ne sviđa jer sam pola videa samo sedela u hotelskoj sobi i blebetala, tako da ću sada da vam kažem nešto o njemu. Glavni trg u Krakovu, poznat kao Rinek Glovni, ali mislim da se zove Pijačni trg, jedan je od najvećih srednjevekovnih trgova u Evropi i ujedno srce starog dela grada. Prostire se na više od 40.000 kvadratnih metara, što ga čini jednim od najvećih srednjevekovnih trgova u Evropi. Trg je bio centar gradskog života već od 13. veka, a kada je Krakov postao glavni grad Kraljevine Poljske. Bio je i pijaca, političko središte i mesto za javne događaje. Na trgu se nalazi i crkva Svete Marije, poznata po svom zvoniku. Svakog dana, tačno u 12 sati, sa jednog od zvonika crkve svira se hejnal, poljski melodijski signal koji je postao simbol Krakova. Na glavnom krakovskom trgu nalazi se zanimljiva i neobična skulptura pod nazivom Eros Bendato. Ova statua predstavlja ogromnu glavu, ali bez očiju, sa vezanim ustima i nosom. Autor skulpture je poljski umetnik Igor Mitoraj, a glava bez očiju simbolizuje slepilo, nedostatak uvida ili unutrašnju potragu. Skulptura je postavljena 2005. godine i izaziva pažnju prolaznika zbog svoje impozantne veličine. Još neko vreme šetala sam centrom grada, a nakon toga otišla sam u jednu od knjižara u Krakovu, gde se otprilike završava moj videomaterijal za ovaj dan. Sutradan sam najpre zavirila u crkvu Svetog Florijana, izgrađena je u 14. veku u gotičkom stilu, a Sveti Florijan kom je posvećena zaštitnik je vatrogasaca i grada Krakova. Unutrašnjost crkve bogata je gotičkim detaljima, uključujući impresivan oltar na kom se nalazi ikona Svetog Florijana, dok je spoljni izgled crkve karakterističan za gotičke crkve u Krakovu sa visokim tornjem i ukrasnim elementima. Nakon pauze za kafu u spomenutom jedinom kafiću koji sam našla u kom je kafa zaista dobra, zaputili smo se u galeriju Čartoriski. U muzej Čartoriski isplanirali smo da idemo čak i pre polaska u Krakov zbog jedne posebne slike o kojoj ću kasnije da vam govorim. Ovaj muzej koji se nalazi u samom centru grada prava je riznica umetnosti i istorije, a njegova kolekcija je fascinantna i bogata. Muzej Čartoriski je smešten u prelepom zdanju iz 19. veka, koje je deo privatne kolekcije porodice Čartoriski, jedne od najuglednijih poljskih plemićkih porodica. Osnovan je 1800. godine, a kroz decenije je postao jedan od najvažnijih muzeja u Poljskoj, koji čuva umetničke dragocenosti i istorijske artefakte. Ukoliko volite da u muzeju provedete sate, ovo je pravi muzej za vas. On ima veliki broj soba koje se odvajaju po tematici, a među prvima nalazi se soba u kojoj se nalaze lične stvari, portreti i odeća porodice Čartoriski. Galerija Čartoriski ima i bogatu kolekciju oklopa i oružja. Oružje i oklopi predstavljaju više od same vojne opreme. Oni su svedoci istorije i kulture, ali i simboli moći i prestiža. Ova zbirka pruža duboko razumevanje ratničkih tradicija i umetnosti tog vremena. Posebno mesto u muzeju ima pobjeda 1683. kod Beča protiv Osmanskog carstva. Tu se nalazi izvanredan niz oklopa, štitova i sablji, kao i turski ceremonijalni šator. Moram da napomenem da sam vam svašta ispričala o ovom muzeju, a da nisam ni zagrebala. Ovde vidite ikone, a sa njima će se nastaviti. Samo što muzej deli jedan mostić preko kojeg je prelazak prelep. I moram da napomenem da mnogo stvari nisam pričala. Ova porodica je skupila svašta, pa čak i porcelan iz Kine, koji takođe možete da vidite. Dobrodošli u zelenu sobu galerije Čartoriski. To jest jednu od zelenih soba s obzirom na to da ih ima više u ovoj boji. Postoje posebne sobe posvećene renesansnoj i srednjovekovnoj umetnosti sa slikama, tapiserijama, dekorativnim predmetima i verskim delima, uključujući i Svetog Antonija Pustinjaka i Svetu Luciju Karla Krivela. Lucija je bila progonjena hrišćanka koja je prošla kroz čitav niz muka. Na konkretnoj slici u muzeju ona gleda sopstvene očne jabučice na tanjiru. Nakon još nešto srednjovekovne crkvene umetnosti, sledi soba broj 5 sa severnoevropskom umetnošću, pretežno holandskom u periodu od 15. do 17. veka, dok se soba 6 fokusira na umetnost iz Rembrandtovog perioda,
uključujući njegovu intrigantnu i misterioznu sliku Pejzaž sa milosrdnim Samarićaninom iz 1638. godine, koja je jedna od apsolutnih zvezda muzeja, ali rekla bih druga po redu. Vidjet ćete zašto. Ipak, što više gledate u ovu sliku, ona sve više počinje da vam otkriva. S razlogom ljudi vire u ovu prostoriju u kojoj se nalazi jedna jedina slika, apsolutna zvezda ovog muzeja, dama sa hermelinom Leonarda da Vincija, naslikana temperom i uljanim bojama na dasci krajem 15. veka. Nekada bogate pozadine, a danas crne, nepoznato je koju je prefarbao. Prema istoričarima dama je Cecilija Galerani, koja je bila ljubavnica vojvode od Milana Ludovika Sforce. Imala je svega 15 godina kada je naslikana. Sliku je u Italiji kupio poljski državnik i pisac Adam Czartoryski 1798. godine. U Drugom svjetskom ratu završila je u Nemačkoj kod nacista. Na kraju rata vraćena je u Krakov i u vlasništvo porodice Czartoryski. Posetom crvenoj sobi, poslednjoj sobi u muzeju posvećenoj nacionalnoj istoriji Poljske, završili smo obilazak ovog muzeja. Nakon toga otišli smo na večeru gde smo jeli, barem ja, fin potaž, a potom i mnogo dobra rebarca sa kupusom. Nakon čega smo se uputili u smeštaj, srećni i zadovoljni što smo ceo dan potrošili u muzeju. Ipak, vremena u Krakovu ostalo nam je još malo. Ono nije bilo uspešno provedeno, ali šetnja je bila dobra. Poslednji dan u Krakovu, u procesu sam čekanja tramvaja. Sad je 9:30, u 2:30 nam je let, a ja imam veliku želju da odem u galeriju Žislava Beksinskog i sad će biti jurnjava, bukvalno ćemo otići, protrčati kroz galeriju i vratiti se, zato što, i mislim da Nikola pizdi zbog mene, zato što ja ne želim da propustim da vidim to, jer bilo je mnogo nekih neplaniranih promena i nismo videli mnogo stvari koje smo hteli da vidimo, a ja od ove ne želim da odustanem, tako da, ne znam, imamo 45 minuta, sat vremena tamo, koliko uspijem da vidim, uspem. Nadam se samo će taj tramvaj da naiđe što pre. Loše smo sreće, nismo ispratili da je nedelja i da galerija Beksinski radi od 1, tako da ništa ove godine od toga. Od svega što nismo videli, ovo ću najteže da prežalim, ali imam ideju što možemo da odemo da vidimo sad, da malo prošetamo i onda idemo na avion. Galerija u koju smo se uputili nalazi se u Nova Huta kulturnom centru, ali nažalost, kao što ste čuli, nismo baš imali sreće. Nismo mi ništa tu ni obišli, pravo da vam kažem. Imali smo taman dovoljno vremena da odemo po stvari, spakujemo se i uputimo se ka Frankfurtu. Remember that your nearest exit may be located behind you. U Frankfurtu smo ponovo, kao i pri odlasku, imali nekoliko sati, međutim bili smo toliko umorni da smo samo želeli da sednemo. Papreno smo platili frankfurtsku kobasicu i šačicu krompir salate i ne znam zašto mi nikad niko nije ranije objasnio da je frankfurtska kobasica viršla. Krompir salata je bila dobra, sok je bio veličine moje glave, ali razblažen i koštalo nas je jedno 50 evra. Nakon toga seli smo u avion za Beograd i, gledajući oblake,
završili ovo putovanje.